Makhal Mathel, Manipur. mayamna channel asibu subscribe tawbiyo amadi support tawbiyo channel asigi link adu ai description da hapcharamge ai gi marup asigi channel asibu mayamna support tawbiyo mayam gi nungai na bagi damak lejadiba Makhal Mathel Manipuri channel na mayambo ikoknona khoramjari ngasi amu mayang yafamda Manipuri horror story amamu puduna lakjari horror story asigi maming Ahing Ama hajbo wari asi hingliba madi sikraba kanagubi amataga mailenjade aibana wakana sagachaduna mayamga nungaina bagi damakta semjaba warini hojik mayamna kudol tamjari Manipuri horror story Ahing Ama numidang ama umang amagi mayayda layba lambi amada nupa amaga nupi amaga bike amada pulap tunglaga thauduna lai matam masida bolero ama yoi tara muk tonglaga yamna langna isai nongmai thaduna lai mokoi sing adu yusu yamna ngawi gari adu thauriba driver adusu yugi ni saduna gari adugi mamangda thoina yengdana mayamna langlibaduda yauksinduna kanna thorai asumna makoina tharoiba gari aduna bike tongduna lakliba nupa amadi nupi adu thomdatki makoina kanna thomdatpagi force aduna bike adu sorokki mataida taki aduga nupa adudi kudakta sire adubu nupi adudi yamna thinna sokcharabasu sibamakti sidri bolero thauriba makoiduna mi ama thomkhre haina pakhatkiduna hanna jingamdana gari ado yamna thauki masidagi somda accident thokpadagi soktuna leiriba nupi adusu makoigi bike aduna thomjinbada tikli toba u amana tusilaktuna u adugi usa amana mamite jungbadagi khutakta sikhi nupi aduna hinglingaida makoibu kanbiu haina hanna lauki adubu laujabatani kanasu lakhide masidagi nupi aduna haiki kaisu lanjada bai koibu garina thomtat piramaga hanna yengamdana chakkiba mafam masi fauduna lamkoirubu halakpa khudimak aina awaba pigani asumna hairamaga mahak aroiba yahi tanki asumna thawdok adu sahi khara haukraba matung nongma lanjenbagi mamanaba kharaga loinana apanda laik taminakiba mamanaba ama thabak khalakpagi party ama sinsi haiduna hairakpadagi mapanda laik taminarakpa mamanaba amadi mamanabi kaya party adu yaunaba chakki lanjenbagi mamanaba khamba khoigi bus ama lei maduda pulap chasi haina hainabadagi makhoi mayamdu party siliba mamanaba adugi yumda lakhi hariba mamanaba asigi yum asi sahardagi yamna lapna lei lapigi sumathakta ngasai nupi amana sap solamba lambi adu phauduna chatkadoribani makhoidi lambi adugi maramda khangjaba nate asumna makhoi party siliba nupa adugi yum tamna bus adu thoroklei asumna phanayamna sangna thoroklaba matung bus adugi mathakta kwak kayana lakna khongi adubu bus manungda tongliba makhoidi khangba nate asumna asum thorokpana umang adugi lambidu yoroklei matam masida bus adu start mutkhai masidagi lanjenba amadi jackpot makhoi ani kumthaduna semki matam masida bus adu tunglomda maning hanki matamduda kham kairon he gari se maning halisiba tunglomna hena ngamdhaba jalane asumna lauduna bus adugi brake adu faki masidagi bus adu start hoba yaraktuna makhatana bus adu thoba horakle asumna asum thoropana makoi party siliba nupa adugi mayum yauduna makoi bus adudagi mathang kumtharai party siliba nupa aduna hairi hai mayam yaure adana kamai tawrige nungaribo matam aduda khambana hairi nungari mataw anal nangdi kamdorige mataw khamba nungari kai noi so farese mapanda sum langnare mayam manung changche asumna makoi imungda changnaраktuna ya noktuna langli asumna makoi party loiduna magi yumda hannaba sem sarai matam aduda analna hairi mayam ngasidi aigi asida ahing lekro mayamna haujiktagi yum hankiba haibasi yamna thenglagani hojik numidangi pung 3 hele
ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯈꯔ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯉꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯉꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯜꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯜꯂꯦꯍꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏꯀꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯣꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯈꯣꯡꯕꯕꯨ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯁ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯒꯨꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯗꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯩꯁꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯟꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯕꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯒꯨꯅꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯨꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯛꯊꯣꯛꯄꯗ ꯎꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯛꯈꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯪꯉꯛ ꯉꯛꯅꯈꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯅꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯨꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯞꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯒꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯨꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯨꯅꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯨꯅꯅ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯨꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯅꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯉꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯒꯨꯅꯒ ꯈꯝꯕꯒꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯕꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯧꯔꯦ
asumna hairapa aduda khamba amadi gunadu ha kraidonone haisibo haiduna kalpana amadi sinthangambi matung inrai asumna khara chatlaga kalpana na hairi tu asigi usigi marumdane tusilaga lehobone nakhoi yengamo sinthangambiga ibani mayamda su pau pirukige haina hairamaga chatkre guna amati khamba makoi anidu munna yengnaraga lei guna na khamba da hairi khamba kanano hojikidubo masida khamba na hairi sinthaga kalpana ga natro guna na mangak tu hairaga hairi mandebo ai yam chingnare swasida kaimta su leite kande chalo salao asumna makoi ani mafam adudagi tamna tamna tholakpa haurai matam masida ngasai kalpana amadi sinthangambi makoi ani na hairamba u adugi marumdagi mi amana na hebagum kapagum tor'i masidagi khamba amadi guna makoi anidu chaplepi aduga mabani jingaduna lei masidagi mabani na u adugi marumlomda tapna tapna changai matam aduda u adugi marumda nupi ama yamna thina sokpagi mawongda upsinduna na heraga leirami khambana chensinduna hokatke tawbada gunana khambagi khudang tap launa phaki khambana gunada kedorage haina hangi masida gunana makhut adu nupi adugi makhongda thilli matam aduda nupi adugi makhong adu khubom phawba mi oiraga khongjenge saruk khaina saruk ngakta oirami madu urubadagi khambadu swai lauki masidagi gunana he nupi nang kanano ha haina hangi maduda nupi adu tumina laiki aduga khanghaudana phuglauna haukallaklaga khamba amadi gunada chongthilakhi masidagi guna amadi khamba ima haina lauraga mafam adu thadoktuna kanna chelai asomda khambaga gunagadu gari semena kumkhraga lairamdaba aduda koithi thiba horai matam masida khambaga gunagadu makhoi manakta khaw ama pairaga hobe hobe chilakhi makhoi anina chilakpa aduda mayamna kaitorage ha nabani kai mangoino haina hangi matam asida gunana kon hairaga se lao gari da kakhlase haiduna makhoi loina ma gari da kakhlai khamba amadi gunadu sor thabet thabet holaga phami mastegi lanjen bana hairai matao noi ani kai chaluge ha gari semle na kumkhraga lairamdridubu kai chaluino kaino nabani na khawda puri duna yengese haiduna khaw adu paige tawi gunana yamna phingna hairai aiko su khinu khamba ibani na asaidagi mangurise khangaba sigi pose phangnaba honabadani masidiba noina ubata phawba khanggadawmi he masida leiba mayam aduna hoi ado koi khangjarageba karino badubo haina mathang mathang hainarei masidagi gunana hera kasunna teda sigi posini ne haina hairaga khaw adudagi migi makokara choro choro haitharai masidagi bus manungda leiramba mayamdu kanna lauraga bus adudagi chenthonarei maraksida wanthabasu yahaure masidagi makhoi pungkai kaiduna chenki nakal amaromda alnanna chakriba mayam adugi phone singda call tawi adubu kanamata phone wolakte aduga chattabasu yawi masidagi alnanna mana khangjaba mamanaba kharagi yumda makhoi hala abra haina hangbada halakte haina hairakhi masidagi alnanna yumgi mi sing adu umangi lambi adu da lakna ba haiki aduga analsu umang adugi lambida magi manaw nupa amaga lakhi somda khamba amadi guna maikai khangdana asum chelakpana yum ama thingnaki hariba yum adu marak chappaga yamna sangi masdagi makoi anina yum adugi manakta chensinduna kala kana lege akoiba mukta mateng pangbiyo haina laukhi adubu kanamta khumlakte masidagi hina kharobdagi nupi ama thoraklaga kana kanano haina hangi sidagi gunana aikoi mafam asida fatraba lai khara thingnare aduna aikoi chenpham khangdre mateng amta pangbiyo haina haiki nupi aduna hoi hoi pange imung chango haina hairamaga imung changkhre khamba amadi gunasu matung inaki tanja adu da imung da changkhiba nupi adu makhwang jawdabida
masam mana ifa pharaga paithoraki masidagi makhoi ani amukana mafam adu thadoklaga chelai nakan amaromda analna asum thorokpana makhoigi mamanabasingna thaukiba bus adu lambegi mataida khamlaga lerami adubu kanamatadi leiba ukhide masidagi mana koikau kauki matam asida analna paupi khiba mamanabasingi yumgi ahal laman kayasu lawsilaktuna bus adu da tongba miyoi singadu koithi thirakhi asumna fana koina thiba matung nongalamdai gi pung ahum khara helakpada khamba amadi guna leimai da taduna leirami masidagi makhoi lakliba mayamduna masa nomduna haudoki makhoi gyan lakle makhoina mayam adu ubada yamna ki aduga makhoi chenkhige tawi mayamna makhoi bu pharami asumna makhoi ani bus adu tamna porakle matam asida bus adu da tongkhiba miyoi singadusu bus adugi akoibada taraga leiramki masidagi makhoi bu lobu lakliba ahal laman mayam aduna makhoi bu hospital da pukhi asumna makhoi hospital da layengki aduga maibada aja puja kayasu tawhanduna laisu khoirumki asumna hafta ani haukraba matung makhoi phone da pulap wari sanakhi matam aduda khamba amadi guna makhoi anina thokiba thongdoksing adu mayamda tamki aduga hairi sinthangambi amadi kalpana nokoi anina tasingna ikhoise mafam aduda hundu ambadi nateko maduda sinthangambi amadi kalpana na hairi kai deinoda akhodi bus manungda dum lei he masidagi khambana mu hairi aduga nokoi bus ki akoibada targa leirami hai aduna kamai toriba maduda lanjinbana hairi aikoisu mafam marang khangdingai kochen chilingai akan ban ngai rusit ama lakhi ngai rusituna akhoi loinama humduna pukhi adagi akhoi gyan adu mangkhre aikoina gyan tarakpada hospital da leirami asumna makhoi wari sanakhi masidagi makhoi kaisu thudokpa tawdana mausage punsida hanjanduna tekta kaidana laikhre wari asi matang asida lojare wari asida soikiba lankhiba kaya yarabasu tabiriba singna pukchal chauna ngapigani